Also güstern bün ik in so'n Hypnoseshow west. Ja. Un dor hett de Hypnotiseur sük sess gestahn Mannlü rutsöcht. Un de hett he in Trance versett. Un ik kann jo seggen, as denn de Hypnotiseur de sess Mannlü in Trance versett harr, do is hum Mikrofon to Hand utgleden. Un de is hum op sien dicke Töhn fallen. Un de Hypnotiseur an Böken un an Rumwüppen op Bühne un röppt disse mall Woort mit F. Weet ji wall, ne? De F. Dat röppt he as en Verrückte. Ja, un wat do geböört is, ne? Ja, also, dat vergeet ik mien Leevdag neet weer. Also, unglaublich.